Rotan lagi. Bergeseran obi manis. Jâng-lajângan dâunna perrèng, dâunna perrèng. Yé, Bapak Munir, Lè'. Sè ngobâsanè lembaga pemasyarakatan lagi. Dâmma Munir. Dâmma Musdar. Dar. Ya, dampingi Bapak Munir, Lè'. Nanti setelah kecung, baru dangdutan, ya. Oke. Yuk. Jangan lupa, Pak. Kurbianna. Wah, siap, marè mahor, Pak Munir. Siap, Pak Munir. Monggo, Pak Munir, sawerannya sih. Nah. Sangghuna orèng lembaga pemasyarakatan, sangghuna ta' Sè kaulâ, Pak. Mè' kaloppaè kurbianna polana rajâ. Saya ngajak ngal-bângal ka Pak Munir, Lè'. Tapè mon satèya jhâ' ngal-bângal ka engko'. Èrkep menna. 50 kèya matoro'a. Mon anèka Bapak Munir, sè èkoca' Bapak Rotan, sanontopon adhampèngè Lè' Mohdar. Sanontopon padâ èkennèng jhânjhina molaè bilân. Bâkto sanontopon along-polong, apolong, Pak Munir. Pak Munir, Tresnawati, la bhender. Mon tantona èkoca' Bapak Rotan, anèka pon padâ dâteng tolèn. Nèko Ka' Mul bân Ka' Ripin, nèko Ka' Saleh ta' katèngghâlân. Dhu, along-polong senneng jhânjhi sè sabbhân para'èn. Sè sapisan pon padâ neptebbhi jhânjhi, jhânjhi sè sabbhân. Wa' Mas Munir abâkkèlan. Matorana sanonto pa'-empa'. Jhâ' bir-bibir kadhung kapèkkèran, Kang Mas Munir.